program kipatna khat kisem u hitin. Ahin hiche a program kipatna kisem jongle program hi, hiche a program a umpa hi hin tol lou lai ding ahin. Hijeh chun koitabang thing le kang a hung kalsong, sopi u le nao hen lang, chule khosung mi jongle chapau lungdamsa chungchang a houlim nom ho jong phat program ho hung kitol lhah masang a hi phat na kilah thei u hi ti pa hi amasan kahin phongdoh ahi. Tuni kimanchah diu program hi khatvei hin simphong kate. Chapa Lunkithang Haolai lungdamsa chunga kimanchahna kin gonto nikho 22, lha 5, kum 2025, aphat 11:30 AM, 11 makhai ahitan. Minister Pu Mangchun, local pastor, kipatna la ho hi sahda tau hitin. Kipatna phat lhandohna tau hi Sunday School deacon pan ineipi uvin tin, pute phat, inpi pu phat, insung mite phat, minister pa phat, chan chu bou tuni program ahin. Phon lhah bang un. Tun phat ho jouse lhandohna taona hi Sunday School deacon pan ineipi leu phante. Phat ho sunga Pathen loupi ichan theina diuvin keima Pa henga taona nei inge kating. Nalungthim cheh a nin kithopi un lang, imit sin soh kei utin keima Pa henga taona nei inge kate. Tah Pakai, nalungsetna kidang tah changin tuni nikho, nikho pha neipeuvin. Jan hi nikho nilhah in, kangai tah u le ka it tah u, kachapau, kanaopau, aleiset hinkho nangman nalah tah jeh in, jan nilhah a pat in hitichun houbung mi, khosung mi kahung kimangcha uvin. Tuni nikho, nikho pha neipe kit uvin. Hiche toh kilhon in tuni nikho a ama toh kivailhahna dinga program kagon ho pan thei ta dinga nangin phat hoi phat pha a neimapui jeh un kakipah un namin kathangvah uvin ahi. Namin jal a phat chomcha kasopipau toh kivailhahna dinga hung kimangcha ding kahiuvin. Mihem kilamkaina a lolhinga ima aumpon. Hijeh chun kalah uva nangma hung lamkai jin lang, vannoi boina jat chom chom ho a kona ongthol a neikoi uva, ka program ho hi naloupina bang tah a jona kamu tokah seuvin, keiho le kaphat ho nakhut a Gol tah a lasah toh, houlim toh, kop dingin khosung mite ho hin, hung kikhom cheng ho jong le, temna kanei uvin ahi. Hijeh chun tun vahchoi lasah toh, houlim nom le, tichun halhal tau hite. Lal gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Khomun a leng leng gol kim in, lunghel lungdon jong hi bang tan tem. Ahipoi gol kim in lunghel abang chom poi, ka abang chom poi. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, Chungpa then malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin, Calvary lhang thing cross chunga ga chunge, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kilepna. ka kinepna. Heng thoh cheh u te lunghel jong, chung Pathen malsom in damsel chan, lhagao khomun a chun ei jong i galen diu, lei dalhau hitin. O ka gam ngai chu pahcha hoina bom e, mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinepna. Lunpithang Khaolai, apen ni tarik 17 lha 9, kum 2021, athi ni tuni tarik 21 lha 5, kum 2025, tohjona Pathen in eipeh jal in, jona Pathen koma maicham ken pun taona in neipeh leu khan te. Lungsi lamkah a pampet umlou hela, lungkon doh mun ho le soh kei diuvin, tin na kahi uve. Jona eipeu Pathen hi jeh in, Pathen thangvahna hi jeh in kati. Kakipah uve Pakai, nalungsetna le nangailutna neichan uva. In lhanmun a um pate gon thangvah ahi uve. Kahung kimanchah nate hoa, khutsuh kengsuh umlouva, kisuhmona jat chom chom umlouva, vannoi boina jat chom chom ho toh neichom khen uva, kaphat te ho naloupina, jona chan gei neipui tah jeh uvin, kakipah uvin, amasapen tah in nakoma kipa thu seiyin, Hallelujah tin namin sangtah in kathangvah uve. Ka Pathen, tua hilai lhanmun a kona in mun lang hin jon kit ding kahi uve. Lhanmun a kahung kimanchah chengse hoa, naphattheina kachan ho chunga nakoma kipa thu seiyin, mabana jong naphattheina neipe kit tan kati a kasei hina chu, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa min in kaboncha diuvin neisan peh in.